anu guay, Assam Zone Yatri na tabui sw nuh bo twmei kena taw kakhan tan sw kei tuang the. Anu guay hei taw hei diu kasai nai ni diu hei, mei July, August khou tu lou sing ni na. Kumna se ram tingsei nam mei gay tingsei mei nunc khou tu. Akai masei ganv tina dam gaymei, karummei ganv khou akai khang kage naimei puat twmei khou taw khwang mak khe, simu mak khe. Khwang hei lau already khou nai. Mei ti thana the, mei ti kena, se kum ti kum lungc khou, dam nai tang makmei lungc khou, tanuhmei kasei taanv khou twna e, kummei khou. Khoumei luai dat kani, azu, akai dam sa lungmei khou the. Heikumna lungning daiclou gay o, tiipatmei zalou, kumna sei kahaw luang khou, daicloumei kaguay nai, sei gutangmei mei guay ni thay the. Gutang makmei nunc guay khou ni, pari kum swrangna khou twna, kena nang nina lung khou na sw ta ru o. Samei thu, nang kai khou bammei ti thu bam mak khe. Tabui kummei taanv duina taanv ta kan ni thu, tan mak nang na bammei ti thu, heikummei program kachu ti thu, heikumna kena sw. Gay thaumei twmei tabui swna, akai mansei kaduai bam khou gang khang nina, heikummei bam khou akai tatlou nina na, kaw tow makmei kena khe delete bam tu ngam mak khe, lat khang khou ni. Tina sini, latkaeng khat kanei na sw nanglou ti thu. Kailung khou thu lungc taw bammei thu meic baih lungc zau mak khe. Akai chana puna rui na khe. Chana pui khatna pu khatna na lung de nai bammei. Mi guay hei, baina lung ni ning dat bam na. Ai thu kumna sa bam tuang e. Kadei kazau kanei na kanu the. Ai ni kakai kum bam dai thau tuang de. Kummei zaeng khou rui taw sa bam tuang e. Nang the, thei kam ni kammei taw, luaimei ganv khou. Taw nang ni na, zumei ta kapuang nang the, zumei ta nang kagau nang the, nang ni na, zumei ta kapuang nang the, mbaimei ta ni, nzanmei ta ni, nang kaina twmei. Khatni nang ni na, chuzaenghna, sana kage nai the. Sei hei, nang mau twmei, nang kaina twmei, nang na twmei nunc ni na, kasa tu kanang ma nang ni na kaina kanei sa puni. Mi ganv khou tei, nang chuzaenghna kage nai, kapi swna bammei thu. Mi pi, kapimei tei na, nungai mak ge ti thu. Kai khat nai bammei hei, nang ni lungtangna, sana zuanna ta ro. Tat kan sw o. Tei puni ma pu khou. Tuna mei khou prasad ti sw lana, tu lana, masai ta pian. Kumna ta ta khou, pu pi kau khou, pu rau, pu rau, nai na tung khou lum e. Katang khou sei ni, anu kahaw Thangkim khou hei, bu pu tingmik khou hei, pou sing khang khen kumna kalum lung zut khou twna, pou salou pi tei nai, ai, di kadai na de tina, asei anu, nam nam tu rui bammei guay ta ni kumna nai na tung khou e. Kumna sei hei, anu kachap kariu khou tat bammei, khatni tingkauh rau kariu khou tat bammei hei. Asei hei ra, tu ra thayna nu, lam ta ni. Asei hei zauc, anu mi kahaw lung khou kalum kai hei. Kahaw lung khou maansei hei kei le peyna rau e, kumna. Asei hei, mei hei ni, thau tu na khang e. Kumna mi khou hei, asei hei kahaw lung the anu, ravchap ta bammei nunc tian tian pi zaeng rui na, mi nunc swloumei, ataw hei how pat the na ni. Tingkum ta chat chapu daw e thena mi la kai khe than kuloumei hei. Kumna taw hei. Ganv nimei rui ta chat, meic rui ta chat tu gun ni tuang. Tiki tangai phammei ti thu, akung tu akai kai kaduai dana kaphen.